Ithai Amadi Manipur River Aniga Yamna Naknana Leiba Louphamsing Eshing Phangba Ngamdana Leiri Chaurakna Laupari Lising Kunmathoirom Leiba Kendra Sigi Louphamsing da Eshing Phangba Ngamdana Leiri Masigi Mathakta RLI Sing Asigi Leifam Thopa Drainage Ningthina Semba Ngamdabana Labukta Eshing Phangba Ngamdre Eshing Laina Labukta Eshing Phangba Ngamdabada Laumi Singna Loupanaba Honabada Awawa Kaya Mayoknari Hiramasigi Matanga TOMTV ki Pauta Malaminasi I know Zik Lajeriba Mafamasi, Kumbiki, the Manungsana Leiba, Adum Lava, Mayang Low, Lakolgi, Aquavadin Lady Mafamasi, Heck, Aina Lefsariba Mafam, Asidana, Hauriba, Kugi, Low, Aduga, Igi Heck Tangnavadana among Aquina Eshing Phangba Watpagi, Mamitadana, Low Si Pan Biadava, Nakalamurum da. Kumbiki nagi manungda leiriba adum laba koi RLI si matiksana leiragasu RLI dagi lakpa Eshing si marang kaina lakna bagi drain matiksana leitaba adagi Ithai lakhong leiragasu masi drain leitabana maram kanda Eshing si phangagasu phangdaba phangdragasu phangbasina maram kanda kumbiki nagi toan ba laupari kyada ojiksi Eshing phangba amasung phangdaba anigi marakta laumi singna asuki matik awa fiba mamda leiri khuga turena phawna salibina ekhogina Pairiba MLA sing Manti Manjong na hana sembi ba wat padagi haiba tare masina makhoina main irrigation phajana pira magadi aikhogi jagajdi khugature na power sakhibnena Eshing waningai leite do hojik lomi parja khoina wariji hana pairamba sarkar singna sembi da phajina lowe turen su lapne na sidi singham leite akut pa kharjida na Eshing khara leini tawn ka dum chakhini adai di amu nomni ni da sai mangani ado turen su yap labe ba sidi aduna sida Karino tau do pam Eshing pamju asida khille yam lapa ade Eshing thau jiju tangba ne na lakol amada Eshing ahum mari manga de sangani ba adu phaudi adu lokni khangdabne na amuksung thadabje akhuje kari haiduno pamu ba haidera kai Hema masida koi kumbi urban development committee ki miyoi singna koina satuna leiriba kumbi ke ndagi manungda leiriba adum laba Louphamsing Eshing bagaloina hairiba committee sigi maruiba thaupuriba loinana farmer masu oiriba amakhaka unazarga koi mahaki oiba Louphamsing si kari no haibdo amu thamjage Manipuri bar amasung khuga river gi nakanda ekhoigi setup tawbirami hariba setup tawbiraba se ekhoigi di yamna laibak phabani adubu laibak thibadi hariba RLI sing asigi Eshing si supply tawna nabagi lawbuk ta phangna nabagi honaba matamda canal sing ayamba canal sing ase matik sadaba na oi khara madi phai adubu matik sadaba nga ta oibna hariba sing se amukam reconstruct tawna nabagi khudong chaba pibire harakanda ekhogi lawmi sing da hena Eshing handak ikang thokpa matamda hena mapung phana Eshing phanglaga ekhoina matam chana lawrok amasung low pan ba yananaba low palaga low lok pa yananabagi tanja adasu bibinabagi damakta MI department gi puning sinjari amasung chief engineer gi puning sinjari loina na akhoi gi Sri honorable CM Sri Nongthomon Biren gi puning sinjari akhoi gi khuga turen mapan da khilliba RLI pam sing asigi matik chaba kenin sing ngasi phawba eikoina ngasi gilengak na semgot pibo ujadri maramaduna eikoina ngasi aigi Loupham si tana natraga atopa Loupham amada asu turendagi Eshing Loupham leiragasu khara meter changwa chatruk lising ama purukna ba honabada achauba sempham ama changba maramaduna eikoi ngasi gi lomi singna Eshing Phangba yaba mafam da leiragasu Eshing Phangba wabagi khudong sadab sa eiko thengnabani aina haijaning real anigi manakta nangna leiragasu Eshing phangdaba karigumba matamda Eshing phangagasu matik chaba irrigation gi facility leitabana maram oikanda Eshing si
lafong khudimakta phangdaba masina maram orakanda laumi-singda magi labuk-singda isingsi phanganaba honaba matamda awaba kaya mayokna bifima amakak uri matamji nanghauroidra haidana koiji phauji tingbuju tingdabaju dum honde ko maton chonga hullaju dum heta kangabani na isingji leitrabani na adum heta haudre ado haudabadagi di amu ani ahumlak subani si ahumlak subaji jo yam lape lamje gari da reserve tawraga lahonje lauraga lingdaba yade hadi chadaba yadabani na ko isingji leijadraga jo mayam kano tawnaramne na lingje haidana sum lauraga lingbani Daidi laumi sing na maru oina sel leitabadagi paisa puthoknaba sel leitabadagi akoi ising chingna je haba yanadaba aduna adu eragadi akoi loina pangedabane adumaina kitang adugi awaba problem khar lei leiriba engine mayam akoi gi RLI gi engine mayam je electric motor pan biragadi akoi phangba ngamgani na adumaina khanjai Manipur gi oina tangai fadana koi yamna maru oiba lau panma matam asida lengakna matam gi oiba mafam gi oiba kenen sik semgatuna hairiba kumgi nongna thengna laklaga su ithai lakhong matik sana sembiragadi lau panba amasung hena sathok pothokpada achobu mateng ama oigani ananga loina na paudam jariba nabukuma khagupam Times of Manipur mayang lokon kombi